Tripura hasil ketinggi tongai Tripura sorok kebang kuno hasil kami amsoy tongo aguli tongai dose kaham sep sabman puno hasil kami amsoy tongai rong tong halok bahai nadi sini serang seti kok berokok tuma channel lo. Biar mangpili juda-juda, pihak juda-juda mangpili uno Tripura sorok ni mukhang nugnai tamni hunba biar bai Tripura sorok ni halok beren kerak jisu thayo pano thangi naidi Tripura sorok ni tong halok biar bai bayap khaja obo haino tai kerengsa biar bai kuboja kami nukja khatilo shukor ardi blogo khobjak Bahadur Chandra Parawo hapang phayo thango pihak Tripura sorok ni biar thagya agini haino hai chibuk hai berak honja yakana naya o kami Tripura sorok ni nungjana te kaham korei hasal thayo thangi se tuirumu nungthaya tuino nungi ma tongna jawo baksani nukhungo ke hapone ration card che korei belene bialo nukhung pisi jawo hnai o kami ni borok tentrai tongkha tabo tai hatang ba hasam bu kusuo ani khasi ma khogo godana roi roi chere ro bating posto chere masa bamboi ti ma khogo sung tini bagai cinoro jotono osibida rang dongbayo ngai jung nogo bcerai sorok rogo hamya cinyango hasam bukuso anbung ke resmi sanka riwan hin ছাও বছরক বালো খাজে রিওয়ান হিনি সামানে বালু গিয়া খুবিসি আচ্ছা গালাই থানে সরকারকে কোন সালাং এটা riwan hin mang jungno ছাও judarani orang জুদারানি ওরাম তাম রখলাইছা ko bu phang rok rawo ko buni ka rok rawo sawoi sao ta ta pori maya rang ko sagri rong ba pora rok lai ri mayang tong ta আচ্ছা নিনি samkat khai tong go apl misi bpl ya simero আচ্ছা অমরন তুই যে নং নিমো কিছি কোপলা হিনি chung তো ফাইনু ফাইকা আমনো তে লাই থানে সরকার যে তাবুংনি সরকারক কোনো ফাইনা নাই ফেকা বা নরক বং থানি কদা কয়খা যে জিনি নক অম হাই হিনি boro nam waisu phaitle wasa thangpaike phudor bulai thangpaike abu chabu phai thangpaike abu sai meya ribori na rok saga sawo ke riya ko tam phan se takso joti sung sargani mane kun phamaya ko বুসুরক বালো খানা যে অকক সাইক্লাং ফেমেন রমা abo busuro balok kha kusu balok kha borok sawo oron phutu buna ni oron bujak de oron nok tangai do ni sawe bule bujak lai kha ni manan ni ko ta phan se maya ko ta asu tong ta tabo mayang tong ta ang kotiaro khalcha bo somogi yak phong wai masau kribla ang kai abo hai kai che kang bai china sekre tang phachana ba ko ration card ka tong ma bo mai rong maya adaro je ke tukin tongo tukin to kan tong phrum maya ka tabung ni sorko bo abo bang mas maya kai mayan tong gra khata tang ko mai rong mana ne
앞뒤 인강 뭐랑 붙여 그런 강 다부 군자가 방 탕고 뭐야 강 거기 뭐야 강 다국 뭐라 뭐야 동동도 하다 cái có qua số bài đi mấy tụng qua số bài đi mà ang tao bị đi mấy mang bị ta cái xong rồi yo đúc khó khai yo không có khai phân nó tao qua số cái bài kỹ thuật phân tôi phân cái bộ bài rồi có bài kỹ thuật kim sẽ tụng ta bộ cảm giác khai tụng cái bộ xong rồi có bằng bộ tham gia ta cái nút tụng cái bài nó khai được cái bài đi thu năng tụng ta cái bài còn nó không sao mà nó tụng cái hàm hung ya cảm khai cho nó phân nó không sao mà nó tụng ta anh cái bộ ta cái thì phân nó anh ấy xong cái đồ thằng càng để bể hàm dong cái gì Tipra sarok hapang kasama yakar khai kisha zakta hamkai phanya wan sogo ipia jesa hapang phano phachidi tipra sarok ne tai hamna chana kurikha hne ten talai tongo tabuk hasu kami amsani tipra sarok